Nel yera un coríu mui guapu. Llamaba l'atención poles plumes marielles y el picu naranxa que tenía. Ser tan guapu facía que fuera la envidia de los demás coríos de la isla. Los coríos que cruciaben la charca corríen pel parque xugando y los neños dáben-yos llambionaes. A Nel gustaben-y muncho toes estes coses y quería dir al parque a xugar, pero tenía un problema: nun sabía nadar. Aquellos coríos ante los que presumía de plumes guapes diben yá deprendiendo, mientres qu'él siguía ensin saber, y eso poníalu mui triste, porque pa salir de la islla, nalar yera la única posibilidá.